Dünyanın en büyük ekskavatörü. Karşınızda Bagger 293, Almanya'da yapılmış devasa bir makine. Ağırlığı yaklaşık 14.000 ton ve yüksekliği neredeyse 100 metre 30 katlı bir bina gibi. Yapım maliyeti ise yaklaşık 100 milyon dolar. Büyüklüğüne rağmen onu sadece 5 kişi yönetiyor. Ve o kadar enerji tüketiyor ki küçük bir şehir kadar. Bir günde tam 240 bin metreküp toprak kazabiliyor. Bu da yaklaşık 16 bin dolu Kamaz kamyonu demek. Ve bu pick-up'ı yanına koyun, oyuncak gibi görünüyor. Evet, Bagger 293 Rekorlar kitabına dünyanın en büyük kara aracı olarak geçti.